Jak I Mbok sing sumanangsaya, sing sedeng kéné, Luh. Sumanangsaya tekén déwék I Mboké, Luh. Mbok. Ana pikangkang I Ratu, pacang tangkil ring sesuunan. Yén udah kéto, jani pacang idep I Luh pacang tangkil. Sedeng melah ida sesuunan ngutus padéwék Mboké. Apang prasida nyén Luh tangkil ring ida sesuunan. Amen kéngkén jani idep tangkil. Menawi ana Yén kaki syarat ida sesuunan ring déwék I Luhé, anak suba mabuat pesan. Mawinan I Luh pacang prasida tangkil ené jani kautus ring ida sesuunan. Men kéngkén, Luh? Mbok, lautang siagayang raga. Inggih, titiang jalan ngiring-ngiring, jalan Luh bareng-bareng tangkil ring sesuunan, Luh. Jalan-jalan, Luh. Luh, malih. Yén sing ida pacang tangkilin, yén iraga ngojog ring pasirepan ida, nak ida kantun merem sing bani. Ibu, jani paling manah lantaran dadaban, Luh. Jalan pang prasida, iraga pacang tangkilin ida sesuunan, Luh. Singgih Ratu Sasuhunan. Duaning titiang pinaka sampun tangkil, kasarengin adin titiang ipun I Rarung Ratu Sasuhunan, durus, durus medal Ratu. Acarya midi. Singgih Ratu Sasuhunan, indayang aksi sembah ipun adin titiang I Rarung. Om Swastiastu, Ratu Sasuhunan, asapunika atur adin titiang I Rarung. Aksi sembah baktin I Rarung. Inggih, aksi puniki sembah ipun I Rarung Ratu. Sisian mémé niki Rarung, Nyai. Nang, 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 mai, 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 bangun. Ini bareng lawan apa ya, mémé? Tampekan, tampekan, Luh. Ayo, Rarung. Inggih, titiang, Ratu. Nyén bakal sing demen? Dadi Sang Hyang Ulat masanding. Nak kuatah asapunika, Ratu madué sisia inang sakti ipun I Rarung. Sayang Palungguh I Ratu sesuunan ipun I Rarung. Mawinan Ratu nénten lepas ring panyeroan pinaka sisia tersayang niki. Nak mula saja. Kéweh yata mémé ngalih sisia duang. Dija mara, jegég, duang. Jani aja nipi ya suba duang. Nika nak sampun pradnyan. Mawinan tan bina sakadi Sang Hyang Saraswati malingma ring paridepanipun I Rarung, mawinan gelis ipun duang. Mangkin ajin nu kéné jeg bisa. Mangkin ngelekas pang dadi kéné jeg bisa. Titiang jagat tiban, titiang belajar ngayah, bisa-bisa kéngkén niki. Eh, Rarung. Da nyén matingting kanti rasa diet nyainé mara ajum mémé kéto. Sira ten seneng sampun kajeng ka Guru Napé. Yén tiang puniki I Condong, dija ten Ratu sesuunan ngajeng I Condong. Duaning ten kresep-kresep tiang aji pangiwan nak kéngkén. Yén ngoné kadi rasa suba pangeliakan ajin mémé nyai. Kadi rasa budak serga palugaran yang ingkal ika maya nyai bang mémé. Dini ditu lantas nyai ngraosang maguru Napé kadén mémé. Inggih, sira Guru Napé ané I Rarung. Wih, Déwa Ratu sampun kalotah, wantah Prabu Birah, anan liak inan sakti. Nggih. Nggih, punapi? Ri kasada kala ibun tun muang kanang pukéwah, da ja nyai bakal matakon. Tangkil kadi mapendah, to nak badé ten Guru. Yé, ten ja kénten. Yén ten atur, uningin Ratu kayun Palungguh Cokor I Déwa Ratu sungsung, I Rarung dija uning. Singgih, Ratu sesuunan. Menawi wénten suwaya ketika ring sarung. Inggih, dané sané mangkin. Sampun ipun I Rarung, mangda prasida tangkil ngarep Ratu sesuunan punapi wénten suwada karya. Nggih, Rarung sisian mémé nyai. Ngapa tanana ri kang kaki bicara da ibun tu kaya mangkin. Wah, kena beda kalau nukarang sutin tu makarua. Dingeh mana? Dingeh lo, genah lo. Kéngkén pukéwah mémé. Mirip nyai matané, matané lé. Né ada sungku Ratu Mangali kawangsilan di sira Rakryan Madri. Ibu mémé kalian jengah heran idep ibu ni ayo. Né lo kang nawang. Né ida sesuunan madué putra, mapesengan Diah Ratna Mangali. Kambil kemu ka jagat Erlangga, uliang pianak mémé, to mémé ngarnang jengah. Kéto baos sesuunan. Mangké kita, wiparaya duta samangkana idep kaya mangké. Élo jani pinaka utusan, mémé kal ngutus I Rarung kéngkén. Singgih, Ratu sesuunan. Rarung pacang sadi nutur. Inggih, wantah sairing. Ari sampun niki Ratu sesuunan ngetélang pawecana, wantah I Rarung pacang nyungsung titah Ratu. Sing bani tiwal. Énten sira ten purun tembang titah Ratu. Nggih, dados kinten? Né mula. Gargita kayun. Tadah kalaning baya tur niang medok patiné madan sisya maguru susruksa. Inggih, madaging kadi kita kayun Palungguh Cokor I Déwa. Eh, niki Rarung pangandika. Tumuju pu kita mara kayangan dalem, nak tandur pu kita. Tumuju mari karnang madyaning pangastaran. Ngarcana yang ingkal ika maya, budak seregal, jaya. Nah. Pang sing ketara. Oh, jani kéné lo. Jani mémé ngutus lo kemu nunas ica ka pura dalem. Akuda lo ngelah kasatian, pang jegég tingalé pang cara dedari kemu nyaru pang kéngkén pang sing tawang. Pasti nunas ica kalon rebecek gumané kéto. Jani lo ketitah tangkil ke Hyang Betari ka dalem. Nunas ica nyaru dadi dedari. Ya, ya, tu sama kari ibu tu ngadeg mari kanang ke dalam. Inggih, Ratu malinggih, titiang pacang jumujuk, pacang tangkil ring singgih Ratu sesuunan. Men kéngkén lo. Akéto kayun Ida Hyang Sesuunan, mangda prasida tangkil jani ka pura dalem. kéngkén ben daya upayané. Sinah para antet-antet Prabu iragané, én monto becek kal gumin, jengah Ida Sang.